Ya tabi peninga selamat betemu baru begulai baru kitai baka selama ba jerita tuai jerita Minggat Bujang Berani ti udah manggai ba tusun ti ke 15. Au nya alai ba tusun sebedau tu kita udah mega dah peninga mending ke aku ngeleka ke jerita Minggat tu ba lebuh maya sida iya tadi tepeda ke sebuah perau kayuh benung digagai. Apu beberapa iti da agi da perau ke bukai bala mayuh tadi pansut ari nanga sungai siti pengumbas iya besai mati ai sungai ke diundur ngili nya tadi. Nyadi ba perau kayuh ke dulu ne tadi sida iya bisi meda siku indu enggau siku lelaki peninga. Nyadi seduai dua ne tadi berumban rumban kayuh lari lebuh ke digagai perau kayuh bala mayuh. Ti benung iya nambai ngedar ke duku ngasuh seduai iya ngetu. Au nya beterauh aja munyi nyawa bala sida nya tadi lebuh ke didinga sida sebuat maya nya. Nyadi Adum lalu nanya Minggat nama kebuah orang nya tadi tak begagai baka nya da peninga. Minggat tadi madah ne nemu nama kebuah nya alai iya tadi ngasuh. Bala iya ngetu bekayuh ngantung sengayuh sida tadi nguji ne merati laban ke deka nentu ke nya dulu. Kitai nyuing ngagai seduai dua indu enggau lelaki ke rari nya da peninga. Nyadi seduai tadi nyemeda perau besai siti mansa nengah sungai sida iya tadi. Nama agi nya seduai ngena awak nya seduai tadi. Ke rari deh, ada nguing keluan perau seduai iya berumban-rumban bekayuh ngelawa napat perau besai nya. Enggau maya nya mega seduai tadi nyu rerauh peninga minta tulung. Tulung, tulung kami duai tulung. Pia deh ko seduai dua tadi ke rerauh minta tulung peninga. Kati ke enggau seduai nya tuai. Seduai iya ga minta tulung nya. Tulung kitai meh ke minggat nyaut guma ke nanya enta deh. Peda deh pemayuh orang ngagai seduai iya nyin dah tuai nalah kitai nya bulih penusah ketegal nulung seduai nya. Ku Intau madah kediri enda tentu setuju dibai nulung dua iko ke rari nya penia. Iya enda baka nya kitai unggar seduai iya ga minta tulung ni nemu. Kitai kini minta tulung orang ila ngejak ke orang nemu sinu ke kitai ga. Amat ko akih nya unggal seraya ke kitai mansa nya nadai ga salah kitai teri nulung da. Ni nangka alah kitai meh pia da ko Andum enggau maksud penemu iya da peninga nampung jaku tudah Narut nya tadi. Ninga Andum ke munyi nya da dia da Ganai enggau Guma tu tadi sama mega setuju dibai nulung indu enggau lelaki ke rari nya tadi. Enti kita udah setuju magang nya nitihka penemu kita ga aku, ku Intau nyaut bala bakih iya udah nya. Ngenang ke bala ke ngagai indu enggau lelaki nya tadi udah ngasak semamai sida nya da peninga. Indu enggau lelaki nya da peninga nyu nyabak meh seduai tadi minta tulung lalu ditan ke sida iya bah nama agi dianti dah sama nulung seduai iya meh kitai. Pia deh ku Intau. Ninga munyi Intau ke inggar madah ke sida munyi nya, dia deh sida sebuan tadi pan sama berumban ngurul ke sengayuh sida iya. Nyadi indu enggau lelaki tadi pan beguai mega bepegai ke uhh ba sengayuh ke dulur dikena sida niki ngagai perau besai ke betajuk nya. Nai nama utai dikerari ke seduai kaban, nama kebuah sida nyin ngagai seduai deh dah. Pia da ko sida nya sebuat nanya seduai dua. Bedau tan ti ke indu enggau lelaki nya ke nyaut dia da bala ke mayuh tadi ke ngagai seduai dua tadi da peninga. Nya tadi tak da dinga lalu beterauh ngasuh sida nya nyerah lelaki enggau indu nya ngagai sida iya. Au tudah ke indu tadi ke merap lelaki ke enggau iya rari tadi. Amat siku-siku ai nya ba da peninga minta sida minggat tu ngenan ke seduai iya. Au da nya dinga ku nuku nyawa siku ari lelaki tadi ke ngagai da peninga inga amat merak. Sida nya sebuat. Sagai ke tebiang dulu perau kita nya. Enti kita enggai dibunuh kami, serah ke kami indu enggau ulun nya. Ku sida nya tadi dah peninga ke ngagai sida dua nya ngasuh perau sida sebuah nya sangkai ke tebing. Au meda baka nya dia dah minggat tu tadi lalu ngemai bala iya bekayuh ngagai pasir ba tisi tebing ba nanga sungai nya tadi. Au udah nya bejako indu eka nyabak sesiko tadi merap laki ke enggau iya rari nya. Anang nyerah kami duai ngagai sida iya dibunuh sida iya ambai aku legi ku indu nya. Enda kami nyerahka seduai pia aja ngagai sida iya. Kami sebuat tu deka nguji nulung seduai ku Minggat nyaut indu nya tadi. Nyadi ninga Minggat ke nyaut munyi nya dia deh indu nya tadi pan lalu nagun kepala iya ninga. Perau besai nya tadi pan lalu dikayuhka sida iya nuju ngagai pasil ti bisi ba tisi tebing ba semak dengan sungai nya. Udah sida sebuan tadi ke nyangkai ke perau sida iya ba uhh pasir tisi tebing semak nengah sungai nya tadi. Dia da bala eka ngagai sedudi iku indu enggau lelaki tadi da peninga. Pen sangkai mega lalu merak baru ngasuh sedui iku nya nyerah indu enggau lelaki nya. Serah kitu indu enggau ulun nya pia da ku siku nya tadi agi merak. Nya nama ke deka kita ba seduai iya enti seduai iya bisi salah nya manah diadu ngena jalai ke lurus. Enda manding amai kita daripada aku ngagai seduai iya baka ke deka nurun ngayau. Pia deka minggat nyaut iya nya tadi. Dia enda meh jaku serah ke kami indu ngulun nya enti kita enggai dipantap kami ngena duku tu. Ku iya ga peninga majak ngedar ke duku nya dah leleta merak sida sebuat nya. Nyadi tudah minggat tu tadi ngangkat ke jari iya nyerinda dah madah kediri enggai ngelaban bala sida nya tadi. Au meda sida sebuat tadi nyu enda ka nyerah ke indu enggau lelaki nya. Dia nama mukai siku ari bala sida ke rengkal agi nya tadi pan lalu belawa deka mantap tudah Minggat. Meda baka nya dia dintau pan lalu ngkechit nang baka ke iya dah peninga baka menoa lapar nya meh ke deka nangkap manuk. Kaki kanan nya tadi pun lalu nendang rusuk orang ke deka mantap Minggat nya tadi. Dia deh orang nya tadi lalu telentang leka-leka terempas ba atas pasir. Meda bala sida iya udah telentang lalu laka ke nya. Ditumpu tudah intau, dia bala mayuh pun lalu ngansak sida iya. Nya Minggat tadi ngasuh bala iya surut ke belakang. Nya meh kenu sida tetap belawa-lawa deka ngelaban sida iya dah mei nya. Tudah Minggat lalu nanam diri bediri ba atas pasir tebing sungai nya. Ngadang kita unggar, ku Minggat. Inggar nyawa iya ngasuh sida nya ngadang. Intau ngemai bala iya surut ke belakang jauh agi laban iya ulih melaba dah ninga utai ke deka ke digaga ketuai sida iya maya nya. Au nyadi maya nya dah peninga minggat tu bediri nanam diri ba pasir ba tebing sungai nya semak siti pun kayu iya ke mesai bala patung orang ke besai tuai ne. Iya tadi lalu meremi ketubuh iya sereta lalu megai pun kayu nya tadi. Udah nya kayu nya lalu dichabut iya ngenyit enggau akar-akar sekali dinga utai kenu ku deh semetak aja lebuh ku orang kayu nya tadi ke putus peninga. Udah iya nyabut kayu ke mesai pala patung tadi ne iya deh minggat lalu miau ke batang kayu nya kasak ke amat. Nyadi kenu ku daun kayu tadi lalu ditipas ke iya ngagai pasir ke rangkai ba tisi tebing nya. Peda ku pasir da peninga tekebu magang kena tipas daun kayu ke dibiau ke iya nya deh. Au nyadi batang kayu ne tadi semina dibiau ke iya uhh ba atas punyung pala aja da peninga ngagai orang ke ngelaban iya nya. Nama bekeberai aja kenu ku pasir rangkai labuh ninga pala. Sida nya neh. Nya ke ngasuh mata sida tadi ke deka ngelaban nya. Nyau peleman diri peninga nyuna meda. Ngujung sida tadi nyau ambis teterap tetingkap ngulu pangan diri. Sida dipeda tadi nyau tegama-gama neh pengudah nya deka ngelari kediri empu. Udah nya dinga ku nu nyau beterawah munyi nyawa bala mayuh tadi da peninga minta kasih ngagai Minggat ne. Anang munuh kami kasih ke kami pia ku sida iya. Au ninga munyi nyawa bala mayuh ke minta kasih Minggat tadi pan lalu tujum. Au udah nya dia deh Minggat lalu ngangau sida bakih iya nya deh. Iya lalu ngepai sida nya. Meda ketuai sida iya ngepai intau lalu ngemai bala iya enggau iya mansang ngagai tugong bala mayuh nya. Kita ke deka munuh kami tadi bukai kami deka munuh kita. Enti aku deka munuh kita dah disipat aku magang kita ngena kayu tu tadi. Kami sebuat nadai bemunsuh enggau kita enti kita deka minta kasih ngagai indu ngigat nyin meh kita minta kasih. Enti seduai iya ngasuh kami nya munuh kita, munuh kami meh kita. Semua nya bepanggai ba seduai iya magang. Ku Minggat bejaku. Ninga ketuai sida iya bejaku munyi nya dia deh Intau enggau bala bakih tadi pan sama tuchum. Dia Intau udah nya lalu nawis lengan indu enggau lelaki nya enda berupai. Iya lalu bejaku nampung jaku ketuai sida iya ngeremba bala ke mayuh nya. Kati ke seduai nigat nama bunuh kitai sida nya enti seduai ngasuh munuh. Kami nulung seduai munuh sida iya ga. Pia da ku Intau enggau nyawa ti inggar nanya indu enggau lelaki nya munyi nya. Didinga aku tu. Teraguh baru munyi nyawa bala ke mayuh tadi peninga minta kasih ngagai indu enggau lelaki nya. Minta kasih kami igat anang munuh kami asi minta ampun kami tu. Anang munuh kami mang. Pia da ku sida bala mayuh nya da pedinga nyau beteragau tadi nyembah semak kaki seduai iya minta kasih. Meda baka nya dia deh indu enggau lelaki nya pelalu meremi. Minggat enggau bala iya semina meratika aja pengawa indu enggau lelaki nya dah lebuh nya peninga. Udah nya dinga ku lalu bejaku ke lelaki nya. Enda ibuh nyembah aku beketu kita aya, aku ukai raja patut disembah kita. Ukai mega Petara deka ngambi nyawa kita. Ulun aku tu aya, orang ke nadai berega di mata kita. Aku minta kasih ke kita aya lepas ke meh kami duai tu. Padah ke kami duai udah lenyau enda temu penunga. Beri meh pengidup ngagai kami duai kasih ke anak kami duai. Ke agi dalam kandung iya nya. Pia da ku lelaki nya madah ke bala mayuh tadi da peninga. Ngai nama ngandung deh pia mang. Pia da ku siku lelaki ke rengkang tadi da peninga nanya enggau aya nya ku ngemai iya rari enggai ke iya dibunuh kita. Padah ke apai aku aya kami duai udah parai karam tenggelam ba ai dalam. Enggai nyadi kami madah baka nya demang. Ukai dik enda nemu sapa apai dik. Nalah kami nyau dibunuh iya ga enti kami madah munyi nya. Deka ti ku enggau kami duai tu ga daya enti kami duai iya dibai kita pulai bunuh apai aku. Laki aku legi Enda nemu mang. Dik enggau kami pulai ga. Legi kami madah iya udah rari enda temu penunga. Enggai aku aya. Enggai aku diserara ga kita enggau apai anak aku. Enti kita enggai meda kami duai idup biar kami duai sama parai. Ngicha ba sebayan kami duai ulih begulai ga. Pia dok inu nya nyaut. Iya nyu nyabak baru siku-siku merap laki nya. Meda indu nya nyu nyabak siku-siku baka nya dia dah minggat enggau bala iya pen nyu sama mulir ke ai mata ti belai ti bai ati kelalu sinu. Ba keni ko ngatur sida tu tuai. Pia da aku naruk. Laban kitai tu udah telabuh ga nulung ka penda. Naka alah kitai meh nulung seduai iya, ku Minggat nyaut. Kati ko runding dek da unggar? Ku Andung. Aku pemaik kita aja dom, pia da ku Intau. Ni kati ko dek dah ga tuai, kami tu nitih penemu dek aja tu. Ku Ganai. Enggau bejako udah nya. Lama enggau Minggat tu enda nyaut. Nyadi penemu aku nya baka tu, ku Minggat. Pemuas iya tadi ke berunding baru iya tadi lalu meri pemutus jaku ne. Enti kitai sama setuju manah kitai sama enggau sida tu pulai ke rumah panjai. Nyadi ba rumah panjai nya din kitai baru penanggul tu ulih diputar kitai. Kati ko seduai mang setuju seduai ke penemu aku nya. Pia aku minggat nanya seduai iko nya. Ninga minggat ke munyi baka nya dah dia da inu lelaki nya ngu sama nagun kepala seduai iya ke peninga. Dia da seduai iya besampi ba dalam ati diri ngarap ke bala temuai ke datai nya ulih nulung seduai iya. Nyadi bala mayuh pan sama mega nadai mantah da peninga sida iya madah kediri sama bala setuju magang. Nya pugar dulu leka mata kita ke beleman nya dah iya pia da ku Minggat madah ngagai bala aya ke mayuh nya tadi sebedau sida ke ngejang ari endur nya. Au meh jang pia da ku aya nya nyaut. Nyadi bala mayuh tadi pun sama mugar ke mata sida iya ngena ai. Udah tembu mugar mua mata sida iya baru sida iya mupuk ari nanga sungai nya pulai ke rumah panjai. Sinu maya nya da peninga meda gamal bala mayuh nya enggau mata sida ke empeleman laban pasir. Dipeda tadi mata sida nya nyau chinang chinang. Au nyadi indu enggau lelaki nya tadi dah peninga lalu nepan perau sida minggat lebuh ke mudik sungai nya maya pulai ke rumah panjai. Lalu ngena awak nya mega dia dah minggat tu tadi lalu nukik indu enggau lelaki nya meh nusi ke cherita seduai iya ari pun ngambi ke nyamai sida sebakih lagi lebuh ke deka mutar ke penanggul seduai iya. Nyadi sebedau ke berengkah nusi cherita uhh seduai dua ari pun tadi dia lelaki tadi madah ke nama iya Jengkuan. Nyadi kitai ngenang nyerita Jengkuan tu da peninga. Nyadi kenu ko cherita Jengkuan tu da peninga. Ko indai iya lebuh maya raja berani kayau anak ngagai menua sida iya. Dia da sida sebilik tadi benung bemalam ba langkau umai. Maya nya dia da umur nyengkuan tu suba. Baru berumur tiga taun, indai iya maya nya da menua iya ribat nganung ke madai iya ke indu. Au maya nya mata panas baru setengan ngalih ke lemai. Dia raja berani tu enggau bala manuk sabung iya ke kayau anak tadi. Tak bisi mansa langkau umai sida iya. Kenu kenu bendar apai tu tadi da peninga belaban enggau sida bujang berani maya nya. Mesa ga pengering tudah apai ke siko dipesaup ke bala mayuh. Maya sida ke deka munuh apai. Nyengkuan te suba da peninga. Indai iya nyabak meh minta kasih. Minta kasih ngagai kita anang munuh kami kasih ke anak kami kanu ke aku tu enggau anak aku ke lelaki tu apin nemu utai. Enti kita ngelepas kami bai kita nyadi ke ulun ka kami tu. Pia da ku indai iya meh inya da peninga. Minta kasih da. Ninga indai iya tadi nyengkuan tu minta kasih enggau sesabak baka nya da dia da raja berani tadi maya nya bisi ati sinu ga ke sida iya. Iya tadi enda ngasuh bala iya munuh sida nya tadi sebilik laban ke deka dibai nyadi ke ulun. Nyadi kenu ku indai nyengkuan tu suba nyerumba silau lemai sida iya pan lalu dibai orang mupuk ari langkau umai. Ngelawa langkau pemasuh bala raja berani nya. Aun sinu meh ningar ke umai maya nya da peninga. Sayau meda padi ke baru entachu maya nya. Au ari gaya padi ke baru deka murai nya enti enda ditangkap orang nyadi ke ulun. Bulih amat sida iya padi taun nya, ku indai Jengkuan tu madah. Datai ba rumah panjai Raja Berani tadi. Dia dah sida iya sebilik tadi digaga ke langkau nampung bilik pelabuh Raja Berani nya. Berengkah ari sehari nya meh pengidup sida nyengkuan tu da peninga sebilik nyadi ulun. Udah au madik nyengkuan tadi ke indu nya ada dia dia digaga ke indai nama nyang dikena ngingat ke hari kepenudi sida iya ninggal ke langkau umai nya. Au udah ke nyengkuan tu udah nemu reti utai ninga orang ke ngangau. Sida nya sebilik tadi ulun. Iya pan lalu nanya indai iya. Nai indai nama orang ngangau ka kitai tu ulun? Ku iya. Nana kiruh ka jaku orang anak kitai ga amat ulun orang. Nyadi ulun tu mih meri kitai idup datai ke sehari tu. Aku minta ampun anak laban udah ngemai seduai semadi nyadi ulun. Enda ngira nama pengeraja ba dunya tu nadai agi lebih ari begulai enggau diri sebilik. Reta ke pemadu berega. Taja pan pengidup kitai ke ulun dipeda orang ba tikas ke pemadu baruh, ukai reti kitai tu nadai ngembuan basa ke pemadu tinggi anak. Pia da ku indai iya. Nyadi berengkah ari sehari nya dah dia dah seduai iya semadi. Enda ibuh ke jaku orang seduai tadi dah ngumbai sida sebilik nya ulun. Enda ngawa orang ngenggai bebaking. Enggau seduai deh laban jalai pengidup sida nya tadi deh enda sebaka enggau orang bukai. Nyadi kenu ku da peninga taja pan bala nembiak bukai ti ngagai bebakih enggau seduai dua madik tu tadi deh. Dia da siku nembiak ke nama Lepang tu tadi. Chukup manah ati iya tu da peninga. Enda keji ke bala sida iya sebilik. Lepang tu inya anak indu raja berani nya. Iya tu tadi da peninga selalu belalai bebakih enggau uhh seduai dua nya dah semadi. Nya meh kenu ku jerita da peninga enda berasai hari beganti hari taun betukar taun dia da sida tu tadi dah sama mansang besai peninga sama bujang enggau dara. Nyadi laban ke ari mit bebakih belalai datai ke bujang dara pen agi meh mega belalai. Au ari nya dia dah pengerindu seduai ke pangan diri tadi dah peninga nyau majak bebungai. Datai ke seduai tadi nyau telanjur beleman enggau pangan diri datai ke tudah lepang tu tadi nyau betubuh bisi. Pengudah nemu diri udah betubuh bisi, iya da lepang tu ngemai aku ngerari kediri iya. Enggai ka aku tu tadi dibunuh bala manuk sabung apai iya Raja Berani. Pia dah ku jerita Jengkuan tu tadi madah ngagai sida nya sebuat ba perau besai nya. Rindang amat sida sebuat ninga jerita pengidup sida Jengkuan sebilik. Pia mega sida sebuat sama mulir ke ai mata ke belai tadi da peninga kena berasai neritik dia bai ati kelalu sinu ninga jerita pengidup lelaki enggau indu nya. Arap ke seduai sama ngetap ke ati meh madi kami nguji naka alah nulung seduai. Nyau meh madi minta tulung kita amat amat kami duai tu nadai agi orang dikarap ke kami duai iya enti kita enda. Pia da ku lepang nyaut sida nya sebuat. Nyadi sida sebuat tadi pelalu ngajar jengkuan enggau lepang tadi baka ni chara nyaut jaku orang. Au bala sida bakih minggat ke bukai ne tadi enda ngasuh seduai iya takut ngambi ke nyamai ketuai sida nya tadi mutar ke semua nya. Au kira iya lima batang ruko kini udah da peninga mudik sungai nya tadi perau sida iya pesangkai. Ba pemendai rumah panjai Raja Berani. Meda siti perau besai enggau perau sida serumah udah sangkai ba pemendai. Dia dah Raja Berani ke benama Giam ti udah bechekak punggung nganti ba pala tangga. Au nya alai sebedau niki tadi ke rumah panjai maya nya dia dah minggat belalai iya nusu batu semakau iya. Ngambi ke jaku iya tadi bisa dikena iya nunduk ke raja berani nya. Nama enda bunuh kita sekali ulun nya tadi. Pia daku au raja berani nya ngerak ari pala tangga tadi. Anang guai beperak-perak aya meri awak ngagai kami niki ke rumah panjai dulu. Enda sapa kita? Pia ku iya ga. Au taja raja berani ke bejaku merak-merak meka nya dep ninga. Minggat tadi nyaut enggau jaku ti ensuruk dikena iya nuduk ke raja berani nya. Enti kita enda ngelala kami tu aya, reti nya temui kita meh kami tu aya. Nyadi meri awak ngagai kami niki dulu meh aya ngambi ke kitai nyamai bekelala dah. Kami tu udah ngelala deh aya di meh raja berani ke tebilang tampa rita. Orang ba menua kami nadai enda muji pemerani deh aya Giam. Pengudah meda lengan di kekuram nya ngasuh kami temegah ati udah betemu enggau siku raja berani kitai Iban. Pia aku minggat. Ninga siku ari bala temuai ke datai nya temuji merani iya. Nama udah da bebungai kenu mua tudah raja berani nya da peninga. Pengeringat ke nyo baka pengangat bara api tadi penyudah mupuk chelap. Pengudah ninga pantang jaku puji nya. Ba lalu dulu niki meh kita bujang. Ngai nyadi berandau betimpai ari pala tangga tu, ku iya. Ninga raja berani nya ngelalu ke sida niki, Minggat enggau bala bakih iya pan lalu niki. Indu enggau lelaki nya entudi sida ari belakang. Udah nya lalu ditangkanka bala mayuh. Au datai ba ruai, sida sebuat sama nuduk kediri. Udah semua bala temuai ke datai nya tadi terendah nuduk kediri. Ba ruai baru raja berani nanya ke pejalai sida nya. Nama pejalai kita bujang nadai ke salah nemuai engka kita bisi bejalai ke bebatang ngusung aku kitu. Pia da ku iya. Jadi sebedau ku nyaut jaku raja berani tadi minggat rakan dulu iya. Iya tuchum merening bala mayuh ke bisi nunga sida iya ba ruai maya nya. Au lebuh maya aya giam tu tadi ke meda anak indu iya ke duduk ngimbai ulun sida iya. Naka pemedis ati iya lebuh ke meda enti enda bebasa ke temuai ke datai nya sigi amai dechekak iya amat rekung beterekung ulun sida iya nya datai ke parai. Au besai pejalai kami ke datai tu ayo sebedau aku neruska jaku. Aku minta ampun sereta minta kasih ngagai ti dulu. Baka tu iya iya ngelebuh maya perau kami mansa ba nanga ai kita tu tadi. Kami meda jari orang kepai-kepai lemas deka munuh diri ba nanga ai. Ari nya kami sebuat lalu berumban ngambi orang nya baru kami nemu dua iku nya anak enggau menantu raja berani. Dini aku bisi memenantu ke ulun nya nadai guna ulun naban ke anak aku rari, ku iya. Au meda batang ku ngaya giam raja berani nya ke bandir baru pengudah ke ninga jaku iya munyi nya. Dia da mingat pan lalu tuchum laban iya nemu da peninga utai ke bansa nya sigi udah disadang iya sigi nyadi. Au nya alai da peninga aku ngetu ba ditu dulu au. Ila ti bisi awak baru aku datai nampung ke kitai nama enda pengujung iya sida tu tadi ne. Nya alai nyajar aku peningau. Apu dulu aku selamat beperindang terima kasih.